Baibulo analangula ndi Mulungu. Tiyeni tiwerenge Baibulo ndi momwe mwini Mulungu amalangula ndi anthu. Tiyeni tiwerenge Baibulo. Mau wa Baibulo analangula ndi Mulungu. Tiyeni tiwerenge Baibulo ndi momwe mwini. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero la Mulungu la 3 pa chaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 8 ndime 23 mpaka mutu 9 ndime 3. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Bezere kuchokera ku St. Pius Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto 1 Akorinto mutu 1 ndime ya 10 mpaka 13. Tidzawerenganso ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Maria Tsapa kuchokera ku Utatu Woyera Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mateyo woyera mutu 4 ndime ya 12 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Koma anthu amene anali ndi nkhawa sadzakhalanso otaya mtima. Masiku amakedzana Mulungu adanyozesa dziko la Zebuloni ndi la Nafutali. Koma kutsogolo kuno adzalisandutsa laulemu dera lonseli, kuyambira ku nyanja yayikulu ku Zambwe mpaka kukafika ku dziko lapatsidya pa mtsinje wa Yorodani. Ndiye kuti dziko la Galileya, dziko la anthu a mitundu ina. Anthu amene ankayenda mu mdima aona kuwala kwakukulu. Amene ankakhala m'dziko la mdima wandiweyani kuwala kwawaonekera. Inu chauta, mwauchulukitsa mtundu wanu, mwaonjezera kukonda kwa anthu anu. Iwo akukondwa pamaso panu monga mmene anthu amakondwera nthawi ya masika, monganso mmene anthu amakondwera pogawana zofunkha. Pakuti inu mwathyola goli limene linkawalemera, ndodo zimene ankamenyera mapewa awo, ndiponso mikwapulo ya anthu owazunza, monga mudachitira pogonjetsa Amidiyani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto. Abale, ndili kukupemphani mu dzina la Ambuye athu Yesu Khristu kuti muzivomerezana pa zimene munena. Pasakhale kupatulana pakati panu, koma muzimvera kwenikweni ndi mtima umodzi, ndiponso ndi cholinga chimodzi. Pakuti ena a banja la Koloyi andifotokozera kuti pali kukangana pakati panu. Chimene ndili kunena ndi chakuti aliyense ali kunena zakezake. Wina akuti ine ndine wa Paulo, winanso akuti ine ndine wa Apolo, wina akuti ine ndine wa Kefa, winanso akuti ine ndine wa Khristu. Kodi Khristu wagawika? Kodi ndi Paulo amene adakuferani pa mtanda? Kodi mudabatizidwa mu dzina la Paulo? Khristu adandituma, osati kuti ndibatize ayi, koma kuti ndilalike uthenga wabwino.
ndipo ndiyenera kuwulalika mosasata mawu a nzeru za anthu, kuopa kuti mphamvu ya imfa ya Khristu yapamtanda ingayesedwe yopanda pake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atamva kuti Yohane adamponya m'ndende, adabwerera ku Galileya. Adachokako ku Nazareti nakakhala ku Kapenawo, mzinda wina wa m'mbali mwa nyanja ku dera la Zebuloni ndi Naftali. Zidatero kuti zipherezere zimene mneneri Yesaya adanena kuti, iwe dziko la Zebuloni ndi iwe dziko la Naftali, kunjira ya ku nyanja patsidya pa Yorodani, iwe Galileya, dziko la anthu akunja. Anthu okhala mu mdima aona kuwala kwakukulu. Anthu okhala m'dziko la mdima wa imfa, kuwala kwaonekera. Kuyambira nthawi imeneyo Yesu adayamba kulalikira kuti, tembenukani mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Yesu akuyenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya adaona anthu awiri pachibale pawo, Simoni wotchedwa Petro ndi m'bale wake Andreya akuponya khoka m'nyanjamo, popeza kuti anali asodzi. Yesu adawawuza kuti, inu munditsate ndikakusanditseni asodzi a anthu. Pomwepo iwo adasiya makoka awo namutsatadi. Atapitirira pamenepo, Yesu adaona enanso awiri pachibale pawo, Yakobo ndi Yohane ana a Zebedeyo. Iwo anali mchombo pamodzi ndi bambo wawoyo, akukonza makoka awo. Yesu nkuwayitana. Pomwepo iwo adasiya chombo chawo ndi bambo wawo uja namatsata Yesu. Yesu adayendera dziko lonse la Galileya akuphunzitsa m'nyumba za mapemphero ndi kulalika uthenga wabwino onena za ufumu wakumwamba. Ankachiritsanso nthenda zonse za anthu ndi zofowoka zawo za m'thupi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero ndi la Mulungu lafiri pa chaka, komanso ndi la Mulungu la mawu a Mulungu. Mawu amene akutitsogolera pa la Mulungu la lero ndi mawu akuti, Yesu Khristu ndi kuwala kowunikira mu mdima. Yesu Khristu ndi kuwala kowunikira mu mdima. Monga somwe ndanena kuti ndi la Mulungu, limene limadziwika bwino kuti la mawu a Mulungu. Mpingo wathu wasankha kuti pa la Mulungu limeneli tisinkhe-sinkhe pa mawu amene akuchokera m'kalata ya Paulo oyera kwa Akolose 3 ndime ya 16 yakuti, mawu a Khristu akhazikike kwathunthu m'mitima mwathu. Mawu a Khristu akhazikike kwathunthu m'mitima mwathu, kusonyeza kuti tikuyenera kumakonda kuwerenga mawu a Mulungu kuti alowe mwa ife ndipo akhazikike, adzitiwunikira tsiku ndi tsiku. Mawuwa ndiye Yesu Khristu amene, n'chifukwa chake tikuti Yesu Khristu ndiye kuwala kowunikira mu mdima. Ndiye mawu amene tamva lero akutsimikiza kuti Yesu Khristu ndiye kuwala komwe adalonjeza mneneri Yesaya. Tamva mawu oyambaja mneneri Yesaya akukamba za anthu amene ankayenda mu mdima kuti tsopano aona kuwala. Kudzera mulonjezo la mneneri Yesaya tikuzindikira kuti Mulungu amakwaniritsa malonjezo ake,
poti ndiye amene adalankhula kudzera mwa mneneri Yesaya kuti anthu amene ankazunzidwa tsopano adzamasulidwa, anthu amene adali ku ukapolo tsopano adzaona kuwala. Anthu amene akunenedwa apa ndi Aisraeli amene adatengedwa mu ukapolo, anthu amene ufulu adalibenso, pakutero adali ngati ali mu mdima. Ndiye kunali kofunikira kuti Mulungu awapulumutse, awaonetse kuwala. N'chifukwa chake lero Mulungu kudzera mwa mneneri Yesaya akuwalonjeza kuti dziko lawo tsopano lidzaona kuwala chifukwa cha kubwera kwa mpulumutsi amene adzabadwe kuchokera ku banja la Davide. Ndetimva m'mawu alero makamaka a Uthenga Wabwino kuti lonjezo limeneli lidakwaniritsidwa mwa yani? Simwawinanso ayi, lonjezo limene likukwaniritsidwa kudzera mwa Ambuye Yesu. Kuwala kowunikira anthu onse kumene kudzatumizidwa ku dziko la Galileya ndiye Ambuye Yesu amene. Tikumva lonjezo la mneneri Yesaya likukwaniritsidwa tsopano, kuwala kuja kumene adalonjeza kukuwalira Galileya. Kuwala kumene kusikwinanso koma Ambuye Yesu amene akufikano ku Galileya kuti akawalitse anthu okhala ku Galileyako, akachotse mdima umene unalipo ku Galileya. Galileya ndi dziko limene timamva kuti mudali anthu ambiri zedi, ndi mzinda umene mudali anthu ochuluka. Munali anthu akunja momwemu munali anthu okhulupirira, ndi mudali zikhulupiriro zosiyanasiyana, mwakutero mudali anthu ochimwa ambiri. Ndi kubwera kwa Ambuye Yesu adabwera kuti adzawalalikire anthu oterewa, kuti adzabweretse kuwala, chifukwa timamva kuti ili lidali dziko la anthu akunja, lidali ngati dziko limene muli mdima. Chifukwa chake Ambuye Yesu adayenera kubwera kuti abweretse kuwala m'dziko limeneli. Choncho kuwala kumeneku kukubwera chifukwa cha Ambuye Yesu. Ambuye Yesu akubweretsa kuwala motani? Poyamba Ambuye Yesu akulalika za kutembenuka mtima, kuti anthu asinthe moyo wawo. Kutanthauza kuti moyo wawo wakale udali ngati mdima. Pamene Ambuye Yesu akufuna kuti atembenuke, akufuna kuti anthu aja alandire kuwala. Poyamba Ambuye Yesu akubweretsa kuwala mwa njira imeneyo, powauza kuti atembenuke mtima. Kenaka Ambuye Yesu akusankha ena mwa ophunzira ake oyamba kuti athandize kuwalitsa anthu okhala ku Galileya, kuti abweretse kuwala, athetse mdima. Ndipo kenaka Ambuye Yesu ankaphunzitsa ndi kulalika Uthenga Wabwino ndi kumachiritsa anthu. Kuwala akukubweretsa mwa njira zitatu zimenezi. Ifenso abale ndi alongo, ngati Amalawi, tikufunika kuti titamabweretsako kuwala pakati pa anzathu. Titha kuchitapo kanthu pomabweretsa kuwala, chifukwa alipo anthu ambiri m'dziko lathu lino amene amayenda mu mdima. Dziko lathu lino mwa njira ina tikuyendanso mu mdima. Alipo anthu ambirimbiri amene adatilonjeza kuti adzatitsegula maso kuti tione kuwala, koma malonjezo awo adatikhumudwitsa. Choncho lero pamene Ambuye Yesu kuwala kwathu akubwera, tiyeni tilole kuti alowe m'dziko lathu lino, atichotsere mdima wa njala. Alowe m'dziko lathu lino, atichotsere mdima wa misewu yoyipa. Alowe m'dziko lathu lino, atichotsere mdima wa atsogoleri odzikonda. Alowe m'dziko lathu lino, achotse mdima wa khalidwe lodzipha. Alowe m'dziko lathu lino ndipo achotse mdima osakwaniritsa malonjezo, ndipo achotse mdima wa anthu amene amaganiza kuti ino ndi nthawi yoti nafenso tipindulepo. Choncho kubwera kwa Ambuye Yesu kutithandize kutichotsera midima imeneyi m'dziko lathu lino.
Mmawa achiwiri tamva Paulo woyera akukamba za mdima wina omwe umakhalapo pakati pa anthu. Ndiye Paulo woyera ankafuna kuti m'malo moti anthu amenewa akhazikike mu mdima umenewu, adafuna kuti aone kuwala. Mdima umene unali pakati pa anthu unali mdima wakugawikana, kuti anthu anali ogawikana, ena amakhulupirira uyo, wena amakhulupirira uyo. Koma Paulo woyera adafuna kuti anthu wa chidwi chawo achike mwa Yesu Khristu kuwalako. Mdima umene Paulo woyera akukamba ndi uti? Ndi mdima ogawikana, division. The darkness that is brought because of divisions, kugawikana kumene kulipo pakati pathu. Tamva kuti akhristu oyambaja adayamba kugawikana, amasemphana mu zochita zawo. Nthawi imene inali nthawi imene Paulo anali ku Efesus. Ndiye tsiku lina adalandira kalata yolembedwa ndi akhristu aku Akorinto, amene amadandaula za moyo umene wayamba kuchitika ku Akorinto. Ati kunali kunyozana, kunalibe umodzi, kudali kugawikana. Ati wina amakhulupirira uyo. N'chifukwa chake Paulo akuwafunsa lero kuti kodi mwagawikana bwanji? Ati nthawi imene alesa amakamba zake, ine ndine wa Paulo, ena akuti ine ndi wa Apolo, ena akuti ndine wa Kefa. Choncho Paulo woyera akuwalemberanso kalata akhristu amenewa aku Akorinto, akuwauza za kuwala kumene kukuyenera kuwafikira akhristu aku Akorinto. Iyeyo polemba kalata akuwathandiza kuti chidwi chawo ayike mwa Yesu Khristu kuwala kwathu. Akuwauza kuti chikhulupiriro chawo chikhale mwa Yesu amene ali kuwala, osati adzilimbana chifukwa cha atsogoleri. Asayike chikhulupiriro chawo mwa Paulo, asayike chikhulupiriro chawo mwa Apolo, ngakhalenso Kefa. Chifukwa atumiwa si eni mpingo ayi, mwini mpingo ndiye Yesu Khristu. Choncho Paulo woyera akuwathandiza kuti akhazikike makamaka mwa Yesu Khristu, asalimbane pakati pawo, pasakhalenso kugawikana. Ngakhalenso ife pakati pathu umodzi umasowa ngati akhristu. Mwina chifukwa chakuchulukana kwa magulu osiyanasiyana amene alipo mu mpingo mwathu, kaya magulu maparishi mwathu, kaya magulu amene ali pa social media. Mwina chidwi cha anthu chayamba kuthawa mwa Yesu Khristu. Mwina chidwi chathu chimakhala pa atsogoleri amene akutsogolera magulu athu. Ndi Paulo woyera lero akuti ayi, tisanene kuti ife ndife a Paulo, a Kefa, kaya Apolo. Ifeyo ndi ake a Yesu Khristu. Ife si atsogoleri athu. Tatiyeni chidwi chathu, chikhulupiriro chathu tichiyike mwa Yesu Khristu amene ali kuwala kwathu. Chimene tikuphunzira lero, poyamba ngati la Mulungu losinkhasinkha mawu a Mulungu, tikulimbikitsidwa kuti tizikonda kuwerenga Baibo m'mabanja mwathu, m'malimana mwathu, m'mabungwe mwathu, komanso patokha tatiyeni tizilimbikira kumayesetsa kuwerenga mawu a Mulungu kuti akhazikike mwa ife. Tikulimbikitsidwanso lero kuti ifeyo ndife mboni zakuwala. Monga momwe Yesu adatumira ophunzira ake, lero akutituma ife kuti tikakhale kuwala kowalira dziko lapansi pofalitsa uthenga wabwino. Ndipo nkhawa zimene tili nazo m'mitima mwathu tizitule kwa Yesu Khristu. Nkhawa zimene zili mdima wathu tizitule kwa Yesu Khristu, ndipo tidzaona kuwala. Mavuto amene tili nawo, zokhumudwitsa, njala, ndi Mulungu yekha amene angabweretse kuwala, angatiwalitsire ndi Mulungu yekha. Choncho titule nkhawa zathu kwa Mulunguyo. Ndipo tizindikire kuti ifenso pokhala ake a Mulungu, pokhala ana a Mulungu, titha kubweretsa kuwala pamaso pa anzathu. Titha kusintha moyo wa anzathu. Ngati Amalawi titha kuchitapo kanthu kuti tisinthe moyo wa anzathu, tibweretse kuwala pamaso pa anzathu. Aliyense payekha atha kusintha konzake. Osamangodikira kuti boma ndi limene lidzationetsere kuwala. Ayi, tokha titha kuwalirana.
Mawu amenewo ndi amene tikuyenera kusinkhasinkha lero pamene tikuti Ambuye Yesu ndiye kuwala kowunikira anthu onse. Ifenso titengere zitsanzo zabwino mwa Ambuye Yesu potula nkhawa zathu kuti atiwalire koposaposa nafenso tithe kuwalitsa moyo wa anzathu. Amen. Tumatumwa mukale bukulo yenali Tieni tuwerenge Baibulo Kuwerenga Baibulo kukale kisolowezi Tieni